Yang satu. Betul, betul. Betul. Iya. Iya. Oke. Oke. Di tonga-tonga ni bagasan sarimatua. Di hamu bere nami, saluhutna pinompar ni iboto nami on, di tingki on, ro hami, angka ompungmu, i ma na laho pasahathon so ulos tutung batang, i ma ulos mangkapali, anggiat ma tutu hami martangiang tu Debata tu bulan ni ari on, asa dilehon Debata di hamu angka ganjang ni umur dohot sitorop ni pinompar di pudi-pudian ni iboto nami on. Jadi, andorang so i pasahat hami songon tutung batang ni iboto nami on, jumolo ma didok hami hata saotik tu iboto nami on. Ito, ho nunga laho manopot Tuhan i, hami martangiang ma tu Debata, asa anggiat ma ho dijalo di tangan siamunna, asa anggiat mangkorasi sahalak, tarlumobi ma angka pinomparmu. Lean angka siganjang umur ni pinomparmu on di ari marsogot, asa boi dipatarida pasangaphon ho ito tu joloan ni ari on. I ma pangidoan nami angka ibotom, apalagi angka edam dison. Songon i ma jolo sahat ni hata nami tu ho ito. Jadi tapasahat ma. Lagi, lagi tarik. Iya. Udah. Songon i ma amangboru. Inang mangabdi ulos hamuna, manang songon parserahan angka tulang tu na binoto nami on. I ma ulos saput. Asa manang tu na uli ma, tu manang angka na denggan di parangan nami on, manang na dua-dua nami on. Ba songon i ma tu sahat ni hata tu hamu tulang nami na dear. Tulang nami Simanjuntak Batang. Nunga be tutu, tutu usia ni na dua-dua nami on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, na ubaen hamu tutu batang tu na dua-dua nami on. Angka tulang, angka tulang, molo tutu songon i di pangadoli nami, di bagasan tingki on jo, di bagas jolo, di jolo, di jolo, di jolo, tulang, molo kata kuna udari. Anggiat ma angka mardaun-daun angka na uli di pomparan ni na dua-dua nami on. Sai dapot angka na uli, jumpang angka jinalahanna, songon i ma sahat ni hata tu tulang, tulang, mauliate ma. Mauliate ma. Alana, laho tu alaman nama baruta na dua-dua.